Аламай күн сыламынан хас биирдии киһи олоҕо итэҕэли хайдах ылынарыттан тутулуктаах диэн. Биһиги өбүгэлэрбит аһаҕас эттээх, көрбүөччү харахтаах, аан дойдуну анаарар бөлүһүөк өркөн өйдөөх буолан, ити улуу сүдү күүс айбыт куйаар кистэлэҥ тутулун, ыйааҕын куттарыгар-сүрдэригэр, ийэ тылларыгар, үгэстэригэр илдьэ сылдьаллара. Үс куттаахтарын билинэн тулалыыр эйгэлэрин барытын тыыннааҕымсытан көрөн, суолталаан, сүгүрүйэн, олохторун торумнаан олордохторо. Клавдия Ильинична Максимова Сайыына аатынан уһуйааҥҥа кэлбит курсааннар киҥкиниир киэҥ куйаар ыйаахтарын үйэттэн үйэҕэ быста-быста салҕанан күн бүгүҥҥэ диэри тиийэн кэлбит саха итэҕэлин билсэн, ол көмүскэ тэҥнээх барҕа билиини ылынан, өйдөрүн-санааларын сааһыланан, күннээҕи олохторугар туттан саҕалаан сирдэтинэллэр. Олохторугар киирэр уларыйыылары сөҕө-махтайа, ис сүрэхтэриттэн махталлаахтык ылына, күн аайы ийэ куттарыгар сырдыгы эбинэ олох устун айаннаан иһэллэр. 2004 сыллаахха Клавдия Ильинична Максимова Саина уһуйааныгар кэлбитим. Ол онно кэлэн тирэх билии ылбытым. Ол тирэх билии, ол сана тирэх билии билиим быһанаатахпына наһаа элбэҕи миэхэ биэрбит эбит. Киһи олох уларыйар, тосту уларыйар. Мин холобура нууччалыы оскуоланы бүтэрбитим. Нууччалыы хаҥарар этим сөп. Онтон Сайынаҕа сылдьан баран олох саха муһуктан наһаа дьикти сахалыы хаҥарарым элбээбитэ. Уонна сахалыы иһиттэри, сахалыы оҕордары, уопсайынан сахалыы көрөн барбытым сөп. Сылдьан эрэ атыылаһар да буолбуту, уонна наар сахалыы эрэ тугу батыһар буолбутум сөп. Бу санаатахпына сахам уһуктубут эбит диэммин саныыбын. Курстарга ин сырыттахха киһи арыллар, айара-тутара, дьоҕура арыллар дииллэр дии. Ол курдук оттон мин уопсайынан кыра эрдэхпиттэн, атын наһаа кыра эрдэхпиттэн уруһуйдуур этим. Ол гынан ба киһи улаатан истээн барытын умнар эбит сөп. Оны истэммэт да этим, холобура улаатан уруһуйдаабат да этим дии. Ол онтукам кыра-кыратык ол курстарга сылдьан баҕа кэлэн, санаа кэлэн да тугу эрэ оҥоруох, айыах-тутуох санаа кэйиэлээн оҥорбутунан бараҕын. Ону буллаана бастакы ити хаппардар саталлар. Сахалыы, наһаа үчүгдүк сахалыы тугу эрэ оҥорбут киһи диэммин дии. Толкуйдааммын Мандарус кинигэтэ баар дии. Ол онно оһуордар араастарын барытын үөрэтэммин, туох били суолталаахтарын дии, барыта суолталаах буоллаа дии, илиһин ону үөрэтэн, чинчийэн бараммын дьыбы саҕалаан барбытым сөп. Кыра-кыралаан иһин биир киһи били тугу уларыйар диэххэ направлениета уларыйар быһыылаах оттон сиэлгэ сыстан барбытым, көбүөрдэри оҥорооччубут, тымырдаайы билиэн оҥоробун, кыралаан эмиэ иһин маннык хайаан иһэбин, улаатыннаран иһэбин диэххэ сөп. Туоһунан оҥоруохпун баҕарбытым, араас материаллары боруобалаан көрүөн баҕарар эбит. Ол курдук дьэ ити туоһунан эмиэ оҥорбутум, араас били ымыы курдук дии. Онно бу хотуртааҕыта тобу ити чеканка диэни баар эбит диэмин үчүгэй эмиэ материал эбит. Ханна эрэ объемнай курдук оҥоруохпун баҕарар этим һэп оһуордары. Ону тоҕо эрэ оһуор эрэ тахсар миэхэ һэп. Маннык ойуу иһин маннык тугу эрэ уруһуйдуохпун иһин баҕарабын айылҕаны иһин да тугу эрэ. Оннук пока тахсыбат оһуор наһаа кыраһыабай оһуор дии. Ону тоҕо эрэ оннуктар эрэ тахсаллар. Ол иһин оҥоробун. Бу дьиэҕэ-уокка харысхал быһыытынан да ыйыахха сөп, уруохха сөп, тутуохха сөп диэммин били Туох кини оһуор диэн туга суолтата наһаа улахан буолаа дии, харысхал быһыытынан. Орто тирэх били диэн барытын улахаҥаттан мин онно сылдьан баран сайыны тыйыппытым тоҕо биһиэхэ эрдэттэн маннык үөрэппэттэр диэн дии. Наһаа дьикти холобура киһи киһиэхэ сыһыана да, эр киһиэхэ сыһыанын, ийэҕэр сыһыанын да. Атын киһи онно билэр дии. Аа диэммин онно наһаа элбэҕи билбитим уонна бу эр киһи дьахтартан үрдүк турар да хаста мутук дииллэр дии кырдьаҕастарга ытыктабыл ийэҕин аҕаҕын эмиэ өрө тутуохтааххын ото олоххо араас буолар буолаа дии ол иһин били сыыһа өйдөбүлтэнэн хайда эрэ төрөппүттэргэр миэхэ төрөппүттэрбэр маны хом санаайым баар эбит этэ. Онтон дьэ ол тирэх билиигэ сылдьан, ону өйдөөмүн уже онтон босхолонноҕум дии. Билигин ийэбэр холобура сыһыаным вообще ол тосту атын уларыйбыта. Аймахтарбар, билэр дьоммор, эр дьоҥҥо эмиэ ити курдук. Ото киһи итинник туохха мээнэ кэлбэт буолла дии. Киһи этэллэр дии, бэлэм буоллаҕына биирдэрэ. Холобура мин олохпор наһаа улахан охсуу буоллаҕа дии. Онно биирдэ дьэ тугу эрэ көрдөөммүн дии. Ол көрдөөбүтүм, оказывается, итэҕэл эбит. Инньэ кэлэн бу уоскуйан хаалбытым мин олох, барыта олох орун оннугар сааһыланан хаалбыта. Сайынаҕа сылдьан баран оҕоломмутум. Түөрт оҕону хобуруччу төрөөн, дьоллоох ийэ, дьоллоох аҕа буоллахпыт дии. Махталым муҥура суох. Икки эрэ тыл дии, сахам уһугунна диэн. Ол гынан ити икки тылга наһаа элбэх дириҥ баҕайы суолта баар дии. Ону ол хахаҥ уһуктубутун эн хайдах өйдөөбүккүн? Отон бастатан туран этиппитим курдук нууччалыы хаҥарарым кыччаабыта. Сахалыы дьиэбэр ин олох сахалыы хаҥарабын. Саҥаран барбытым. Оҕолорбутун иин сахалыы итэбит, сахалыы сиэр-туом иин диэн баар эбит диэммит дьонно өйдөөтөхпүт дии. Русскоязычный иин дьоннордоох олордохпут дии. Ыһыах диэни атыннык уже ылынаҕын. Атыннык ылынаҕын. Наһаа эмиэ дириҥ суолталаах эбит. Онно саха омуктубута диэн бу сахалыы холобура хаҥарабын, сахалыы аһы, да, сахалыы таҥаһы таҥнабын, сахалыы оҥоһуктары оҥоробун. Билигин була холобура оһуохай, таарыгы холонобун, тойук таарыгы холонобун дии. Тымьянаабар ол диэн уонна сахалыы олоробун дии, сахалыы олох-дьаһах диэбит курдук буолаа дии. Холобур, чааһынай дьиэ олоробун. Ыһыах диэн бу хайынаҕа кэлиэҥ иннинэ эн Инга ыһыахтыыра уонна хайынаҕа кэлэн баран ити өйдөбүллэргэ кэлэн ыһыахтыыр уратытын кэпсиэҥ да туох уратылаах? Ыһыах диэн наһаа дириҥ суолталаах эбит. Сөп урут була холобура мин мээнэ били бырааһынньык курдук эрэ анаан сылдьаҕын дии. Улахан туохта тугу эрэ атыылаһаҕын баран тугу эрэ аһыыгын бүттэ онон ыһыах. Онтон билигин буоллаҕына олох бу сахаларга саамай-саамай суолталаах дии сылга биирдэ буолар саамай айыылары кытта алтыһар күммүт эбит диэн. Туох үчүгэй да куһаҕан да буолбутугар махтанан туран дии айыыларбытыгар таҥнан-симэнэн, саха киһи быһыытынан халыы ас астана, айылҕалыын алтыһа барабыт диэн буолар булаа дии. Били Тыгын Дархан иһин ааҕан ээ оннук олорбуттар эбиттии иин дии саныыгын дии. Ону билин эмиэ ыһыахпытыгар олох оннук буолар дии. Били быйыл холобура ити Сунтаар ыһыаҕар баран кэллибит. Онно олус бэккэ диэн сынньанан, бу ыһыах дьиҥнээх ыһыах диэн бу курдук эбит диэммит олох ыллаан-туойан да оһуохайга оһуохайдаан араас күрэхтэһиини көрөн дии астына дуоһуйан дьэ ыһыахпыт диэн оннук эбит диэн. Онно ыһыах диэн саамай сүрүнэ диэн алгыс ылыы буоллаа дии бастатан туран айыылартан бу көрдөһөн айыыларга махтанан тураммыт махтанан көрдөһөн ыһыахтыыбыт. Ыһыаҕы төһө күүтэҕин? Ыһыаҕы күүтэн буоллаҕа дии бу ыһыах бүттэ, онтон эмиэ биир сыл ааһар кыһыҥҥыттан иин оттон кэтэһэн барабыт буоллаҕа дии. Аспын-үөлбүн бэлэмнээн, таҥаспын диэбит курдук дии. Өйбүн-санаабын саамай главное диэбит курдук. Били киһи өйүн өйө-санаата ыраас буолуохтаах ыһыахха. Сыл ахсын иһин үлэлээбитим өр буолла дии. Уонтан тахса ол кэтээн көрдөхпүнэ сылтан сыл элбээн иһэр. Ол аата дьон тугу эрэ өйдөөн итэҕэлгэ бу кэлэн эрэр. Уже итэҕэйэллэр да буолла дии. Уонна бу алгыс кырдьык туһалаах эбит диэни уже эмиэ өйдөөбүт. Хаһыс да сылын дьоннор сылдьар дьоннор эмиэ бааллар дии, хаттаан кэлэ тураллар эбит. Ол аата алгыс көмөлөһөр диэн уже на себе прочувствовали буоллаа дии. Отону киһини үөрдэр итинник кэлэн бу ыһыах хаамай туоҕа буолла, сүрүнэ буоллаа дии, алгыс ылыыта диэн. Айыылар саамай ыһыах күнүгэр чугаһыыр кэмнэр диэн этэллэр дии. Ол чугаһаан дьон санаатын, көрдөһүүтүн ылынар дииллэр дии. Ол иһин оттон дьон ону итэҕэйэн бу кырдьык эбит диэн эбитэ дуу да, оттон сылдьаллара наһаа үчүгэй. Ыраастанан бардахтарына дэлби сырдаан, үөрэн-көтөн ахан бараллар дии. Эн итиннэ ханна турааччыгыный ордук кэнники кэмҥэ? Аан аартыкка турар этибит, били дьону көрсөргө, онтон ураһа иннигэр онно турааччылар били дьоҥҥо хайыыбыт түҥэтэбит, алгыс түҥэтэбит уонна били кэпсиибит дии, то быһааран биэрэбит, бэлэмниибит дьону. Быйыл былаана ити туохха турдум алгыс ыллыга. Толкан били дьон тиийбэт буолан икки өттүнү сүүрэ сылдьан үлэлээтим диэххэ сөп. Ата үчүгэй. Сэргэх баайы үчүгэй баайтык ааһар сэргэхтик. Эн ханаҕар дьон уларыйбыт да кэлин. Уларыйан. Холобура буоллаҕына Билигин наһаа элбэх киһи сахалыы таҥнан кэлэр буолбут, кыра оҕолорун кытта дьиэ кэргэнинэн сыалай бары көтөхсөн кэлэллэрэ киһини үөрдэр. Эдэр оҕолор иһин элбээбиттэр. Омуктар да бааллар. Омуктар өссө биһиннээҕи хайыыллар дии. Итэҕэйэллэр, чараас баайылар олох. Хайдах харыстаан баайдык илдьэ сылдьаллар. Чэрэкээн ойуулаах, оһуордаах, төрүт тылбытыгар өбүгэлэрбит барахсаттар саха итэҕэлин мындыр билиитин иҥэрбиттэр эбит. Уһуйаан үөрэҕин билсибит киһи төрөөбүт төрүт тылынан иэйэн-куойан, айан-тутан, кэскилин кэҥэтэр, сарсыҥҥытын салайар ытык үлэлэнэр. Аамана биирдэ интэриэһинэй баайдык утуйа аттахпына тыл бөҕөтө кэлбитэ. Асы доктора Уһуктан баран уаа хайдах эрэ маны этиэхтээхпин, дьоммор тиэрдиэхтээхпин диэммин дии. Эмиэ өрөбүл күн этэн асы да уһуйааммар тиийэммин ол онно хата эппитим. Ону хата наһаа долгуйбутум, биир да тыл умнубатах киһи диэн дии. Барытын тиэрдибит киһи диэн. Онно интэриэһинэй баа эмиэ мелодиялаах бэйэтэ этэ. Чэ бастакыбын ол онно эппитим баҕалааҕа. Онтон ыла ити холонобун сөп. Ол иннинэ били оһуохай курстара буолбуттара сылдьыбытым. Онно эмиэ таһаара сатыыр этим. Онтон ол биирдэ наһаа үчүгэй кэлбитигэр олох эй диэммин дьарыктаныахха наада эбит диэн. Билигин була биир-икки тыл кэлэр. Только ону маннык туох курдук өйдөөбүтүм мин. Ону бэйэн уже салгыы бэйэн сайыннаран этиэхтээхпин диэн. Ол оннук темата кэлэр. Онон то бэйэтин оннук бэйэн төһө тылын баайынан этэ сатыыгын. Олус дьикти. Ото тойук хайдаҕый? Тойук, тойуктаабытаам иһин ыраатта. Отон эми миэхэ маннык тыллар кэлээччилэр һэп. Тыллар кэлээччилэр аны хоһоон оҥоробун дуу, тойук буолар дуу, оһуохай буолар дуу диэн. Билин оһуохай кэлэр. Үөрэнэбин буоллаа дии. Хоһоон хоруйаҕын да? Сайынаҕа сылдьан баран хоруйбутум. Атын кэлэр, кэлэр, кэллэҕинэ хоруйабын. Онтон маннык ханыыр этим мин ити хоруйар диэн кыргыттар бааллар дии. Ханыыр этим. Хайдах кинилэр итинник олох просто наар хоһоон суруйда хоруй буолаллар диир этим. Миэхэ олох холобур оннук биирдэмит диэтэхпинэ. Ол биирдэмитим даҕаны кэллэҕинэ, оказывается, били тугум бит наһаа үчүгэй маннык иэйии кэллэҕинэ кэлэр эбит диэн өйдөөбүтүм. Мээнэ ыллын да били айан барбаппын мин оннук буотах былаан диэн билигин тугу эрэ көрдөхпүнэ, тугу эрэ олох долгуйа көрдөхпүнэ дии маннык айылҕа кэрэтиин иин кырдьык үчүгэй баатык өйдөөн көрдөхпүнэ оннук состояние сырдахпына тыллар кэлэллэр. Сайыына төһө да бу орто дойдуттан бардар, кини толомон толкуйунан, саргылаах санаатынан саҕын хаалларбыт үөрэҕэ салҕыы тарҕанан, күн бүгүн үлэ күөстүү оргуйар. Бу духуобунас киинигэр кэлбит курсааннар олоххо көрсүбүт тургутуулартан сырдыгынан эрэ туоруур соруктанан, ким эрэ туох эрэ диэҕэ диэн халыып санаалартан босхолонон, сорохтор аан бастаан иһийэн иһиллэнэн, ис дьиҥнэрин дьэ билинэн, олохторугар саҥа тыын киллэрэн, дэлэҕэ даҕаны харахпытын бүөлүү сылдьыбыт бүрүөһүнү ылан бырахпыт курдук буоллубут диэхтэрэ дуо? Киһиэхэ били туора охсуу им баар буоллаҕына, чэ миэхэ оннук лично этэ били кэргэммин кытта арахсаары сылдьан иһин дии хадыр оннук түгэн буолбута, ол онно хадыр эрэ тугу эрэ били көрдөөтөҕүм дии. Кэргэммин наһаа таптыыбын, ыытыахпын баҕарбаппын иһин диэбит курдук дии. Ону хата айыыларым ол Сайыынаҕа илдьэн биэрбиттэригэр наһаа махтанабын. Ой, ол кэннэ барыта уларыйан хаалбыта. Киһим ону олох арахсыбаппын диир, олоробут диир. Бэйэм эмиэ уларыйан хааллаҕым дии. Уоскуйан хаалбытым вообще. Уоскуйан хаалбытым уонна хатар эрэллээх курдук санаммытым. Ол иннинэ тоҕо диэтэргин ламааҕа да сылдьыбытым. Ол иһин биир туом эрэ уоскуйбат олох. Иһин биир хайдары не то барыта үчүгэй буолуо дииллэр иһин биир олох не то. Онтон сайына кэлэн баран олох уоскуйан хаалбытым. Ээ, бу биттиэммин итэҕэйбитим, дьэ киниэхэ итэҕэйбитим диэххэ сөп эбитэ дуу. Онно кэлин уоскуйан хаалбытым уонна то олохпут ууну-араҥ этэҥҥэ хайдары үчүгэй баайдык оҥоһуллан хаалбыта. Онон ол кэнниттэн түөтөҕөтөрөн айа тута олордохпут дии. Тирэх билиигэ уопсайынан ити сайыны курсугар сылдьар дьон уратылара диэн кинилэр итэҕэллээх буолаллар да итэҕэлгэ кэлэллэр инникигэ эрэллээх буолаллар. Киһи бэйэтигэр үлэлэниэхтээх диэн дии. Ол аата бэйэтин бу түгэннэргэ били ким эрэ буруйдуугун дии. Ача эн эрэ буолбатах, ким эрэ буруйдаах. Онтон бу бэйэни үлэлэнии диэн ол именно эн бэйэҕэр үлэлэниэхтээххин. Эн оннуккун, ол иһин эн оннугу тардыбыккын диэбит курдук дии. Ол иһин бэйэҕэ бу киһи бэйэтин майгытыгар-сигилитигэр да үлэлэниэхтээх. Арый атыннык көрөргө, арый атыннык саныырга үөрэнэр эбит онно. Ол көмөлөөр. Онно бу олорорун тухары араас түгэннэр буолаллар буоллаа дии, тургутуулар диэбит курдук дии. Ол ону туоруурга бу тирэх билии олус көмөлөһөр дии саныыбын. Холобура, мин бэйэм эппинэн-хааммынан да биллэҕим дии. Онно олоҕум тосту уларыйдаҕа дии, үлэһин олох стопроцентно диэххэ киһи бэйэтигэр эрэ үлэлэннэҕинэ олоҕу уларыйар. Дии. Бэйэн уларыйдаххына эрэ олоҕун уларыйар буоллаа дии. Ол оннук өйдөбүллээх буоллаххына эрэ дьэ киһи тугу эмит олоҕор ситиһиэн сөп эбит. Кыһыннары-сайыннары тохтообот Сайыына уһуйаанын үлэһиттэрэ ыытар араас таһымнаах, үгүс хайысхалаах үлэлэрэ курсааннар бүгүн кэпсээбит далбар хотун курдук ис-истэриттэн арыллан, айа-тута сырдыылларыгар төһүү күүс, бигэ тирэх буолар. Куйаар булгуруйбат тутулун тутуһан, баары барытын тыыннааҕымсытан көрөн, көрдөһөн-ааттаһан, харыстаан, өбүгэ тылын, билиитин, мындырын, үгэһин, сиэрин-туомун күннээҕи олоҕор тутта олорор хорсун санаалаах Инга иһирэх сэһэнигэр махтана, аныгыскы биэриигэ кини сэргэх сэһэнин салҕыы көрүөххүт диэн эрэннэрэ биэриибитин түмүктүүбүт. Этэҥҥэ буолуҥ. Туско!